O Diyos ay pami, pasalamatan da ka king pamamiyamo ke kami king anak mong Yesus, anting mayap ning pastol. Adwan mi ke ka ing isundo na kesa ng lilingapan, isundunong panintunan ding malilili, yulinong pasibayo ring mebating, bitbirano sugat ding menasakit, pakayapano ring salunan. Ingata ano sana ring masikan at pasanting apami kakatawan, at tipunano ring sabla, kingkekang pasabing lugod, banmi ka metong mungkawan, lalang ning metong apastol, Yesu Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning dapat daring apostol. King Aldo ning Pentecoste, i Pedro tinalakadyo, kambering 12 a apostol, at nganang migsalitang masikan karing tao. Ding sablang memalen ning Israel, sukat dang abalo, king masalang tutu, king iting Jesus, ing pinakuyo king krus, ya ing gewa ng Ginu at Kristo ning Dios. Inyang dimdam ding tao iti, meligaligla pilubluban, at ngara kang Pedro at karing aliwang apostol. Nano ing sukat ning daktan kapatad, pekibat ng Pedro Carelo, painggulot ko karing kekong kasalanan. Ing balang netong ke kayo at pabinyag kayo king lagyo ng Hesu Kristo, balang mga patawaran ding kekong kasalanan, at tanggapan niya ing banalay Espiritu ing kalam ning Diyos. Uling ing pengakuna ning Diyos para ke kayuyo at para karing kekong anak, at karing sablang atsu king marayu, ding sablang awsanang lumapit kayo ning Ginong Diyos. Bigsalita ya pang malambat karela i Pedro, king kapamilatan ning yayaliwang pamagmatulid, at nganang menablok karela, iligtas yu ing kekong sarili, king parusang daratang karing marok alahi. Ding keraklan karelo, meniwalalo king kayang aral, at tinggap do ing kayang sinabi at pepabinyaglo. Kanita muring Aldo ito, ang galang at 5,000 katawo, ring mirag daw king kabilangan daw. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing ginuya ing pastol ko, nano pa ing kailangan ko. Ing ginuya ing pastol ko, nano pa ing kailangan ko. Ing ginuya ing pastol ko, nano pa ing kailangan ko. King dikot amalabong, karina ko papagpainawan, at king makapasno danuman, karin nako daralan, pagkalubana kong bayong sikanan. Ing ginuya ing pastol ko, nano pa ing kailangan ko. Tatariyana ko king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengako, agpang karing libis ang mapanganib, karin ko dumalan. Eko numano balang, uling ika ing kakong katambayan, ing pamarugmot tukod, ilang bibye sika ng lub kanako. Ing ginuya ing pastol ko, nano pa ing kailangan ko. Misasadyayang pamangan narapan ko, king mismong akakit, daring kakong kasalang. Buntok ko, king laro, kayayang lalanyan, tula ko, makanyan-kanyan. Ing ginuya ing pastol ko, nano pa ing kailangan ko. Pawang ing kayapan at lugod ilang mamantabe kanako. Kekaba ning beko at king balening Ginu manoknangan ko,
king kapilan paman. Ing Ginoo ing pastol ko, nano pa ing kailangan ko. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pedro. Nung biyasa kong mibata king kasakitan, amiraras ke kayo, agyang potang darapat kong mayo. Bendisyonan na kayo ng Diyos para kaniti. Itiya ing sangkan, nung bakit inaus na ko ng Diyos. Uling, Kristo mismo, dinala niyang kasakitan para ke kayo. At likwanan akong alimbawa, ban kanita tuki ko king bakas ng delanan. Eya di napat nanumang pamikasala, alang metong mang kalaraman, ame ramdam karing labi na. Eya minablas kalibakan, inyang libakan de. E na inisip inggantiya, inyang pepasakitan de. Nune peniwala na ing sarili na, king Diyos, ing ukum ang makatuliran. Dela nalaking katawan ng Kristo, ding kasalanan tamo, kanitang pinakuriking krus, ban kanita itamo matitana king kasalanan, at nieta mo king katuliran. King kapamilatan daring sugat at tinggap na, kinayap kayo, mingari kong tupang melili, dapot ngeni, migbalik na ko king pastol, at talaingat daring kekong kaladwa. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po ing mayap abalita. Ako ing mayap apastol nga naning Ginoo. Balo ko ring kanako at ding kanako balo rako. Kaluguran kong kapatad, ing Ginoo manatiliya ke kayo. At keka antimorin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga na, ing katutuan sasabihan ko ke kayo, ing lulub king kural daring tupa, daralan king pasbul, nune king aliwang paralan, ing taong iti mapanakoya at tulisan. Dapot ing lulub king pasbul, ya ing pastulda ring tupa. Ya ing bubuklatanana ning bante pasbul. Pakiramdaman da ring tupa ing siwala na, kabang awsa na la king lagyura at panimuna na la king pagluwalda.
At nung alwal na nalangan, manimunaya karela at tukyan dering tupa, uling balure ing siwala na. Dapot ere tukyan ing aliwang tao, nune takasan de, uling ere balu siwala ing aliwang tao. Sinabi ng Jesus iting talimhaga karela, dapot era ay tindian ing puri ng sabyan. Inya pa si bayo ng sinabing Jesus karela, ing katutuan sa sabyan ko kay kayo, ako ing pasbul ning kural daring tupa. Ding sablang dinatang makauna kanako, mapanakola at tulisan. Dapot ding tupa, erala pakiramdaman. Ako ing pasbul. Ninuman ing lungob king kapamilatan ko, miligtas siya. Malayayang lungob at luwal at makatagpuyang pastulan. Datang iya ing mapanako, baya mong manako, makamate at manyira. Di natangku, balang mikabye, biye, alabis-labis. Ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. At yuta na po king kapat ng Domingo ning panahuna ning pamanyubling mebye. At kalupa na po ning sinabi ko nandin, ing kapat a Domingo ning panahon ning pamanyubling mebye, awsan tayang The Good Shepherd Sunday, ing Domingo na ning mayap apastol. Bakit? Uling nung pansinanta mo, ding eganaga ng ebanghelyo kaniting Domingo, mapa cycle eya, cycle biya, cycle siya, tungkulangan kang Jesus ing mayap apastol. At dating ebanghelyo, mayangulak ing kapulo ng kapitulo ning ebanghelyo ng San Juan. Inya masanting yang pamikatagon iti, ban kanita migunang tamo nung makanano tamo maging mayap apastol. Kasi, ing balang talatuki ng Jesus, ing balang Kristiyano, ing balang bininyagan, kalupa na, mayayaw siyang maging mayap apastol. Inya, iting Domingo, paraya king balang metong kay katamo. Pengari ka, talaturo ka, mamuntukan ka king gobyerno, manimuna ka king Santa Iglesia, magobra ka king barangay o king parokya, magluto ka, driver ka, choir director ka, night commander ka, basta ating taong may pagkatiwala king kaingatan mo, mayayawos kang maging mayap apastol. Kakaluguran ka, kakyalong ka, kabarkada ka, mayayawos kang maging mayap apastol. Ingkutang, makanano tamong maging mayap apastol. Atin niyang papalad pakibat ing ebanghelyo. Adwang punto ing kakatamong pansinan. Bisa kang maging mayap apastol, dapat pakiramdaman da ka siwala ring tupa. At balo mo lalagyo ring kekang tupang papastulan. At panimunan mula king karelang pagluwal. Pakiramdaman de siwala ring tupa ing pastol. Buri ng sabihan, balo de boses. Familiar la king kayang siwala. At balo na lalagyo ding tupang papastulana. Buri ng sabihan, ing maya papastul, kakilala de ring tupa. O ba't kakilala de? O ba't balo de? Uling pakilala na ing sarili na karing tupang papastulana. Akilala de ring tupa, uling atinyang sapat a oras karela.
at inyang quality time. Abayana nala, daratuna nala, makababadya karela, nung bagaking gaindu, lulukuba nala, ring kayang tupa. Inya, balude, ring tupa, ing karelang pastul. Mekat, bubuklat na naman ing pastul, ing kayang sarili, karing kayang tupa. Magkwentuya, karing miyaliwa ng delanan at dadalanan king biye. Balude pangatao, balude bao. Inyapin, kilala de siwala, uling balude, kapilugluban. Uling at tsuya, available ya, maraton ya. Aliwa mo ya, ing makapamuklat, karing kayang tupa. Uling memuklat ya, karing kayang tupa. Ding tupa, agyuda namang mamuklat, king pastol. Ela tatakot, ela marine. Inya, ing maya papastol, balo na la kapilugluban, ding tupang papastulana. Balo no pangatao. Inya, ing maya papastol, at ding tupa, mikilala lang. Uling tutukyan de, ring tupa, kabang panimunanala. Baluyo po, metong kung kalidad, apanin tunanda, keng metong apari ing seminaryo, yapining maraton, dapat kalayas, dapat agyumong magdaton. Inya keraklan po kareng pari seminaryo, di takmo commitment king luwal. Ating metong misa, neng kay, naman magmisa, seminaryo lang mo magmisa. Kasi, kailangan kang magdaton. Kailangan mong lukuban, dengke kang papastulan. Kasi, nung emo lukuban, potang magparila rin, layas la. Basta gawa din karelang obligasyon, batingan dane, ing parokya. Inya, kailangan mong ipakit karela na daratunan mo la. Kaya beda kang mamangan, kaya beda kang mamyalong, kaya beda kang maglinis. At potang mangailangan lang kasabi, available ka, saguli alapitan da ka. At tatandanan kaya po itang metong pari, ami destino, ing seminaryo. Inyang umeneng makoking seminaryo, at miksalitaya, kung kalingwan itang sinabi na nga na. Meto nga bagay pagmaragul ko, king pangadestino ko seminaryo, yapin ini nga na. Then, ganaganang seminaristang dinalan ka na ako. Balo ko lang ang kwento. Kakilala ko lang, pangatao. Kaluguran kong kapatad, ita mo kaya, deng taong makapaligid kaya katamo, deng taong kautos tamo, deng taong malapit kaya katamo. Makanano kalalam ing pamangilala mo, karela. Ika yung may asawa. Sabi yung kakilala yun ing kakilala ing metong at metong. Alanang sa salikot, agyo yung ipagtapatan, lalong itang kamalalam ng sikreto ning metong at metong, balo yun na. Makanano na kalalam ing pamangilalayo king metong at metong. Di kayong pengari, din kaya kayong anak. Kakilalayo pin din kaya kong anak. Baluyo ing tunedang pagdalanan. Baluyo o ba't magkulong laking kwarto? O ba't elabubulad? Baluyo o ba't mas komportable lang mag-cellphone, mag-Facebook, mag-TikTok? Kesa keng pakisabyanda kayo, baluyo ing karelang dadalan, ing biye. Karengke kong kapagobra, karengke kong katubale, makanano kalalam ing ke kayong relasyon, karela. Kaluguran kong kapatad, personal, mas malalam o ugnayan, o yan ing metong apanyukad, nung mayap tamo ping pastol o wali. Kadwa,
Nga naning Ginoo, ing maya papastol, magkalubiyang biye. Biye alabis-labis. Nga nang migsalitang Jesus, di natangku, ba kayong mikabiye? Biye alabis-labis. Biye ganap, kulang. Nune, biye alabis-labis. Ing maya papastol, agyo ng ilele, ing kayang personal at pampamilyang kapakanan, para king ikakayat, ding taong makapaligid kayo. Makasadyayang magparaya, makasadyayang magsakripisyo. Eya magsamantala karing may na, eno paglokwan ding alang balo at pegaralan, lalong eno gigisa, king sarili dang taba, ding taong kayang panimunan. Nga nang migsalitang diretsyo ning Ginoo, ing maya papastol, eya tulisan, eya mapanako, makamate, eya manira, ing maya apastol. Nune, magkalubiyang biye. Nung magdalayang kasakitan at kamatayan, eya maya apastol. Metong yang tulisan at mapanako. Inya pong milabasan na February, kami pong apat ni kakaklase, may masyal kami Baguio. At bayo kaya po menik Baguio, may ugto kami ketang bus stop, bus station, ning metong ming kakaluguran inyang magaral kami. Tutok ng lapu ketang karelang bus stop, deng bus amumunta Ilocos. At metong po kareng tauling memuklat, like operate, uli na ng pandemya, ilapin po deng provincial buses. Inya malambat lang makasara at manakitan ing bus station. Uli nga lang manakitan, alalang kapanintunan deng karelang magobro. Pero balo yun ang gewada. Ginastos na kanong 1.5 million bangka nito at inla kanong apangan dening karelang manos pinggan, dening karelang maglinis. Uling nengkay, alalang masalese, alternativa obrang akit. O yaning maya papastol. Itang para kaya, agyo na pang ibiye, karing migit mangailangan. Agyo na yung ilele at isakripisyo, ing kayang sarili. Kaluguran kong kapatad, pastol tangan. Pero nanutamong klaseng pastol. Wawangis tamo king panugali ng Jesus, ing katamong maya papastol, makasadyang magdatun, ban akilala tala ring katamong papastulan, makasadya tamong ilele, ing katamong personal akapakanan, bala mong miye, ding taong makapaligid kay katamo, lawen tala at surian ding kay katamong sarili, nung makiwangis tamupin kang Jesus, ing kay katamong maya apastol. Abiyabeta mong ngayon ipasyag, ing kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, Sikpang mayupayang tuto, ginalangking banwatyato, at kang Kristo anak ng bugtong nga ginutamo. Ingupayan ng banal na Espiritu, mibayin kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, ipako king krus mete at mikot ko, tinipaya ka rin mete, king katlumaldo sinubli ang mebir, pipaitas siya banwa makalukluk, wala ng Diyos, sikpang mayupayang tuto. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, ba't ka rin mabiyay ang pumbi mamate. Sasalpantaya ko, king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na rin kasalanan,
King pangasubrirang miyeding mete, at King Bie alanganggo. Amen. Kapatad, kabang pagsadyan tamo ing pamagmasusi king anibersaryo ning pangatatag at pangabuklat ning kakatamong parokya. Abe-abe talang ning idawon king Ginu ding mialiwa ng pamangailangan ning kayang balayan. King balang kaidwanan nga tamong manalangin. Gino, pakiramdaman mo kami. Ulitan tayo po. Gino, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang mani muna king kekatamong parokya, ding bibilog king konseho pastoral, manibala king pinansyo, mani muna karing miyayaliwang komunidad ampong organisasyon. Makisan metong lasana king para saning Santa Iglesia kete king lalawigan kapampangan. Ing maging balayan tamong susuyo karing kapatad tamong pakakalulo, manalangin tamo king Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para karing aktibong magserbisyo king kekatamong parokya, mabiyasa lasanang marap karing nyayaliwang hamon at pagsubok, asangkap ning kasuyuan akarelang didikilan. Ela sana masisiralog, watang atin pamikakaintindi busaldo, manakit lasanang mas makatao at makakristyanong paralan, ban adinandang kalutasan, ing era pamikaintindi. Manalangin tamo king Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para king balang metong kekatamo, etamo sana maging kontento king itamo namo ing miyabe-abe. Karing kekatamong pamitipon at miyayaliwang katatagan king parokya. Gawa tamo naman sanang paralan, ban akayabe tala karing kekatamong pamitipon ampong kimutan pamparokya. Ding dakal tamong kaparokya amililele, makakalingwan, mipaboren paulining miyayaliwang kasangkanan, akwatala naman sanang apakirasan, manalangin tamo king Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang parokyanos ning kekatamong parokya, makiyabe tamo sana karing kimutan, ban luminis lalo ing kekatamong paligid, mibawasan ing bisyo lalo na ing sugal ampon drugs at maging responsable tamong memalen, manalangin tamo king Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang botanti ning kekatamong parokya, pakasuryan tamo sana ing motibo, track record, performance ampong kagiwan ding magnasang magserbisyo karing kekatamong miyayaliwang baryo asa sakupa ning parokya. Pilinan tala sana at ialal detang karapat dapat pagkatiwalan ning pamahalaan ding miyayaliwa tamong barangay. Ipanalangin tamong king Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang sinuyo king kekatamong parokya, aminunan ng miglakbe ketang tuto king Bie. Kamtanda sana inggalal asa sadya mo para karing matulang migkalob king karelang sarili. Kaya tinan, oras at kagiwan para karing ikakayap ning kekatamong parokya. Ipanalangin talo king Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. King katahimikan, may papanalangin tamong eni para karing kakatamong sariling kapagnasan. Ipanalangin tamo naman ing kapasalamatan at kaedwanan ding sablang sasaw pat magmasabal king kakatamong parokya. Antimurin ding kakatamong kapatad amanuknangan kaya di San Jose, ding manuknangan king Purok 6, Purok 7, Purok 8 at Purok 9. Panalangin tala naman ding bibilog king kakatamong Paris Youth Ministry, ding kakatang choir, ding kakatamong EMDC, ding bibilog king Socom, ampon ding kakatamong altar servers. Antimurin, ipanalangin tamo ing kapasalamatan at kaedwanan, ding kakatamong Catholic Women's League, ding parokya, ding kakatamong greeters, ampon collectors. Ating kapasalamatan di Roberto at Angela Flores, ding bibilog king San Jose Panlumacan Elementary School Batch 80, ing pamilyang Manalastas, Marlen Bondok, Carlo Borela, Dario at Winnie Manalastas, Chris Mandap, Annabel Hizon, Angelito at Edna de Belen, Ramon, Darlene, Jan at Julia Alonzo, kambe ding miyembro ding karelang pamilya. Panalangin tala naman ding kapatid tamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na i Darwin Manalastas,
Winter Benis Kunanan, Alan David at i Deli Swing Kalara. Ipanalangin tamo naman ang makapasubalid ang kaidwanan di Arlen Mercado, Arnold Mendoza, Ernesto at Nene Ong, Dolores Velasco, Danica May Calma, Teresita Velasco, Joan Pangan, para king pangapasar na king NCLEX Board Examination, Joseph Bondok, Mario at Lucy Bondok, at Alice Santos. Pagkalubano sanang lubos a kapaldanan ng Ginu, di hanggang kapatadtang masakit, lalong-lalo na di Angelina Manalang, Miriam Heroso, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Perry Dairit, Ferdinand Asuncion, Desiree Carreon, Diosdado Guevara, Jonathan Tumang Garcia, Arnel Jose Lagman, Jeff Malyari, Grace Manaloto, Anet Espino, Antimuri ni Aurora Bautista. Maging ligtasan at matagumping operasyon ng Christian Lloyd Canlas. Yuli Nosa naging kayarian ng maligaya, di hanggang kapatid tamong mayang nabiye, lalong-lalo na ding kaladwari Ricardo at Juliana Gonzalez, Vicente at Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Irineo at Epipania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Charles Henry Espiritu, Ramon at Ricky Fabian, Estrella Laksa, Ervin Santiago, Priscilla Presi Santiago, Severina Mendoza, Carmelita Cuyugan, Either Tayag, Felicissimo at Maria Santiago, Conchita Mercado, Enrico Manaloto, Rodenio Santos, Daniel at Raymunda Salas, Jose Jasper Buendia, Isabel Pineda, Ariel Simeon, Danior de Guzman, Boy Pangilinan, Rico Manaloto, Isabel Pineda, Yolanda Ularte, Fernando Madlambayan, Felicissimo at Yoscar at ding maldang kaladwo, ipanalangin talangan King Ginoo, pakiramdaman mo kami. Pakiramdaman mo ing miyaliwa ng pamangailangan ning kekang balayan o Ginu. Pasiknangan mo kaya sana, kabang pagsumikapan ming sumuyo keka at king kekang balayan, king mitmong tulat, sigasig, itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo, panukuran kong kamatad, baning kakot, kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, ikpang mayupayang tutu. Tanggapanin saning ginuhiting dawon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kay katamong ikasaplalat ng mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, ibayo mo kami kapamilatan dareting misteryo ning pamanyubling mebye. Mananasanang ing alangkupas ng obra ning kay kaming talapan at bus, pagdala na kayong alang-anggang tula. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kay kayo, At kekan timorin, yat nayo ring pusuyo. makayat nano king Gino. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat. Lugayatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralitda ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, kingalantok ng dang pamamyaga purian keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa nareting ayin kingaslag ding espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon pusang loob, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat ya keko, piraso ne, at binyene karingkayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan king waning kalis, kasi bayang pepasalamat keka, at binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para keka iwat para karing sablang tao. Banketa mi patawaran la rin kasalanan, daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanak. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Iniyangin igaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keko, iding tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepaliarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, hingi kaming ansanang misudusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan may oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king meto yato, ban mi ganapyo king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, i Florentino, ing ke kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at manenayang subling miye. Lalong-lalo na, dening gaganakan mit ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayang nabiye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen na Induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Anting mikakapatad at tinipo ning Diyos ay patamo, kaya abe-abe tamo ngayon manalangin at pasaw. Ikabos mo kami o Ginoo, king sablang marok, balugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan,
king panyatang ng Jesucristong kay kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, ding kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayana na, ning kaya kang iglesia. At pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiya at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng ginong sinubling mebye, manatiling parati kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tangin ng migakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan kaya kayo man po. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad la ring mayaos magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat iagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Katawa ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. Oig pa alang anggang pastul, ingatan may kawan na mikawus king kapamilataning daya ng Kristo at tayran mo kami painturo king mi pangakong labuad. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluko pong pasibayo para king kapabalwan. Bukas po, May 1, Aldo Lunes, pagmasosyan tayo ing anibersaryo ng kakatamong parokya. 38 years na po ing parokya ng San Jose, ketiking syudad ng San Fernando. Inyapin po, kukumbiranda kayong simba bukas, alas 6 na po ning bengi. At abe-abe tayong pagmasosyan ing anibersaryo ng kakatamong parokya. At ito pong abak, balo ko, pasadya lang feeding, ding pamilyang Manalastas. At dakal pong dakal salamat. At sana po maging makabaldugan niya ing simpleng pamagmasusi king anibersaryo ning kakatamong parokya. Asahan ko po yung kaya kayong pamakyagom, itang pamanagon king kakatamong misang kapasalamatan. Ita pong alas 6 na ning bengi. Salamat po. Talakad ko po ngeni para king tauling bendisyon. Ingginuman at iliya ke kayo. At keka antimorin. At mantabi ke kayo at karing kekong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos. Ingigpa, ating anak, ating banala espiritu. Amen. Apag ko sa siyantaning banala misa, ing misyon tamong magumpisa na, Alleluia, Alleluia. Salamat King Diyos. Alleluia, Alleluia. Maya payabak po at mimingat kayo.